Iha Timor-Leste, CARE liuhusi projetu revista Lafaek hala'o atividade jornalista ki'ik, hodi dada lia ho Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Dili. Objetivu husi dada lia ne'e, oinsá atu promove estudante sira-nia fiar an, ko'alia iha públiku no mós promove feto nia lideransa no foti desizaun iha nivel hotu-hotu. Iha dada lia ne'e, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta mós fahe mensajen xave kona-ba mane nia papél hodi alkansa igualdade jéneru no feto nia lideransa. Country Director CARE iha Timor-Leste hato'o agradese ba Governu Nova Zelándia nia apoiu tomak ba projetu revista Lafaek iha Timor-Leste. Prezidente da Repúblika bele halo advokasia kona-ba oinsá joven sira no jerasaun oin bele promove igualdade jéneru no lideransa feto nian. CARE distribui revista Lafaek iha eskola hotu-hotu iha territóriu tomak tinan-tinan. Entaun, projetu ne'e fó plataforma importante tebetebes ba fahe hanoin sira no oportunidade sira ba joven sira. Prezidente da Repúblika José Ramos Horta apresia ho CARE nia servisu liuhusi projetu revista Lafaek, ne'ebé mak promove labarik sira liuhusi entrevista ho líder sira. Ha'u kontente loos ho programa ida-ne'e, hosi CARE, hosi Embaixada Nova Zelándia, revista Lafaek, ne'ebé organiza enkontru ida-ne'e, jornalista oan rua halo perguntas ba ha'u. Jornalista sira-ne'e di'ak tebetebes, sira hanesan profisionál loos. Halo perguntas barak loos, kle'an, di'ak ba labarik sira iha Timor-Leste atu rona. Agradese ba ita-boot, agradese ba ita, imi fó imi-nia tempu ba ha'u. Governu Nova Zelándia nafatin iha komitmentu atu apoiu CARE iha Timor-Leste liuhusi projetu revista Lafaek. Agora ami suporta ona Lafaek durante tinan 15. Revista kobre ona kanharin 250,000, manorin na'in 900,000, no uma-kain hamutuk 113,000, dala tolu iha tinan ida. Durante ne'e, publikasaun iha revista Lafaek fornese ona informasaun importante sira ba família no komunidade sira relasiona ho saúde no nutrisaun labarik sira, no komunidade sira relasiona ho saúde no nutrisaun labarik sira, inan-aman nia envolvimentu iha labarik sira-nia aprendizajen, igualdade jéneru no promove bem-estar ekonómiku ba família rurál sira, prioridade dezenvolvimentu sira-ne'e aliña ho Prezidente da Repúblika José Ramos Horta nia prioridade sira. Jornalista ki'ik na'in rua mós hato'o agradese ba CARE iha Timor-Leste, tanba liuhusi projetu Lafaek bele fó oportunidade ba ki'ikoan sira hodi bele dada lia ho Prezidente da Repúblika. Ami sente kontente tanba bele hasoru diretu ho Sua Exelénsia Prezidente, hodi dada lia ho Sua Exelénsia Prezidente. Iha dada lia ohin, ami rona Sua Exelénsia Prezidente, maski ami sei ki'ikoan, ami aprende tenke, ami bele sai hanesan sira, ami tenke lee barak. Husu mós ba belun defisiénsia sira atu labele ta'uk no moe ba eskola tanba ita mós iha direitu atu aprende. Ami husu obrigadu ba revista Lafaek tanba bele ona hili ami sai Lafaek nia jornalista ki'ik hodi dada lia ho líder boot hanesan ho Sua Exelénsia Prezidente Repúblika Timor-Leste. Projetu revista Lafaek ne'e hetan suporta fundus husi Governu Nova Zelándia no parseria hamutuk ho Ministériu Edukasaun iha Timor-Leste.